Okey, kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa nastahdi wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Puji syukur kita hanturkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita kesempatan dan juga kesehatan yang mana kita akhirnya dapat kembali bertemu di tengah hari yang berbahagia ini untuk kembali belajar bersama akan bahasa Arab komunikasi. Baik tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Puan Lam. Pada tengah hari ini kita akan lanjutkan kembali pembelajaran kita mengenai bahasa Arab, yang mana pada hari ini, pada siri ke-14, kita akan lanjutkan pembahasan kita mengenai jenis macam-macam fi'il. Kita pada dua siri sebelumnya kita dah bahas macam-macam fi'il sejenak saja, sedikit je. Dan kemudian siri semalam kita dah belajar tentang fi'il madhi. Nah, untuk siri kali ini kita akan belajar daripada yang namanya al-fi'lul mudhari'. Assalamualaikum ya Ustaz. Waalaikumsalam Puan Halimah. Waalaikumsalam Puan Qamariah. Nah, sebelum kita beranjak ke materi kita, sebelum kita beranjak ke pembahasan kita mengenai fi'lul mudhari'. Nah, tuan-tuan dan puan-puan masih ingat tak apa itu fi'il madhi? Kan sebelumnya kan semalam kan kita sudah belajar tentang fi'il mudhari'. Nah, kita sudah belajar tentang fi'il madhi. Nah, kita kena ingat-ingat dulu apa itu fi'il madhi, tuan-tuan dan puan-puan. Assalamualaikum Ustaz dan sahabat. Waalaikumsalam Puan Salmah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Puan Zahra. Nah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebelum kita beranjak ke materi kita, ke pembelajaran kita hari ini, iaitu al-fi'lul mudhari', kita kena ingat-ingat dulu materi pembelajaran kita semalam tentang fi'il madhi. Nah, apa itu fi'il madhi, tuan-tuan dan puan-puan? Puan Lam, kata kerja masa lampau. Puan Qamariah, perbuatan yang telah lepas.
Fi'il madi kata kerja masa lampau. Puan Zara kata kerja masa lampau. Betul ya tuan-tuan dan puan-puan. Fi'il madi ialah kata kerja masa lampau yang pekerjaannya telah berlaku. Jadi pekerjaan apa yang kita lakukan sebelumnya dan kita tak lakukan pada waktu sekarang ini, itu boleh kita sebut sebagai fi'il madhi. Tuan-tuan dan puan-puan. Nah, kita dah tahu kan apa itu fi'il madhi. Nah, ada berapa banyak fi'il madhi itu ya tuan-tuan dan puan-puan? Ada berapa banyak ni fi'il madhinya? Ada 3 kah? Ada 5 kah? Ada 10 kah? Ada berapa macam dia fi'il madhi ni tuan-tuan dan puan-puan? Ada banyak jawapan ni. Ada Puan Lam jawab 14 macam. Puan Sabariah jawab 3 macam. Puan Doi jawab 2 fi'il madhi. Puan Tahara jawab 14 macam. Yang mana betul ni? Yang mana betul ni? Okey. Puan Salmah jawab dia 14. 14 macam ya. Ada 14 macam. Jadi betul ya tuan-tuan dan puan-puan, untuk yang yang ikut atau menonton rakaman kita, pembelajaran kita sebelumnya, sudah belajar bahwasannya fi'il madhi itu punya 14 macam. Kenapa dia punya 14 macam? Karena ada 14 domir. Jadi setiap satu kata ganti nama atau nomir itu punya bentuk fi'il madhinya tersendiri. Fi'il madhi untuk huwa, dia tak sama dengan fi'il madhi untuk ana. Fi'il madhi untuk hiya, dia tak sama dengan fi'il madhi untuk anta. Jadi ada 14 macam ya. Setiap domir-domir dia punya fi'il madhi, bentuk fi'il madhinya sendiri. Makanya dia ada 14 macam. Kan domir ada 14. Makanya fi'il madhi dia ada juga 14 macam. Waalaikumsalam Puan Misalmah. Ada 14 macam. Kita salah satu contohnya kita pakai kemarin itu bentuknya kalau ana itu kita pakai kata kerja kataba, menulis, telah menulis. Kalau saya berarti katabtu. Kalau dia laki-laki berarti kataba saja. Kalau kamu dia pakai katabta. Nah, kalau kita pakai kata kerja kataba untuk domir kami atau kita, tuan-tuan dan puan-puan, dia jadi apa tuan-tuan dan puan-puan? Domirnya tu kami telah menulis. Bahasa Arab telah menuliskan kataba. Tapi domirnya ini sekarang untuk kami. Nah, dia jadi apa tuan-tuan dan puan-puan? Yang boleh tahu, boleh ditulis di ruang komen. Puan Lam menjawab kata benar. Puan Zara menjawab nahnu. Agak kurang ni Puan Zara. Puan Misamah kata benar. Okey, Puan Doi kata benar. Puan Halimah kata benar. Okey, betul ya. Alhamdulillah kita masih ingat jawapan yang betul itu ialah kata benar. Alhamdulillah kita masih ingat, masih faham dan masih ingat akan bentuk macam-macam daripada fi'il madhi. Betul Puan Zara, betul. Kata benar.
Puan Samah, betul, katabna. Betul. Assalamualaikum, waalaikumsalam Puan Siti. Katabna, oke. Nah, sekarang kita akan lanjutkan pembahasan kita. Sekarang ini ialah materinya al-fi'lu al-mudhari'. Kalau kita tulis dalam dalam bentuk Latin, dia tulisannya macam ni. Okay, masih tampak. Atas ni sampai sini. Okey. Fi'il mudhari' dia berbeza dengan fi'il madi kerana fi'il mudhari' ialah fi'il untuk masa sekarang atau masa hadapan. Nah, ini adalah adalah definisi daripada penjelasan daripada fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' ialah fi'il untuk masa sekarang atau masa hadapan. Contohnya kita pakai kata kerja dia sedang menulis sama saya akan menulis. Kita boleh lihat di sini tanda masanya di sini ada ini. Satu dia sedang, satu dia akan. Satu dia menunjukkan masa sekarang, satunya lagi dia akan menunjukkan masa hadapan. Nah, dalam bahasa Arab, dia tulisannya akan menjadi macam ni. Daripada asal dari kata kerjanya adalah kataba, ini masih dari bentuk fi'il madi ya tuan-tuan dan puan-puan, dia menjadi yaktubu. Ini artinya dia sedang menulis. Kalau untuk yang ini, dia akan menjadi sa'aktubu. Dari bentuk aslinya, untuk fi'il aslinya kataba. Okey, kita bahas bersama. Kita boleh lihat di sini ada dua contoh. Kita boleh lihat dia sedang menulis. Domirnya kita boleh lihat di sini dia menggunakan domir dia. Kalau ini domir saya, nanti kita bahas. Dia sedang menulis. Kalau kita gunakan fi'il madi, bentuknya adalah kataba saja. Atau kalau misalnya dia laki-laki, kalau dia perempuan, dia tambah di sini katabat, ya, tuan-tuan dan puan-puan. Nah, kita boleh lihat ternyata kalau dalam fi'il madi, domirnya tu diletak di belakang. Kalau fi'il madi diletak di akhir daripada kata kerjanya. Kata kerja asalnya kan yaktubu. Kata kerja asalnya kataba. Ketika kita ubah dia menjadi fi'il mudhari', fi'il untuk masa sekarang atau masa hadapan, dia
domirnya berubah diletak ke depan, yaitu domirnya di sini ya ini tuan-tuan dan puan-puan. Ya, yaktubu. Menjadi diletakkan ke depan dan fiilnya diletak di belakang setelah domir. Yaktubu. Kita lihat contoh yang kedua. Saya akan menulis. Nah, akan ini akan ini makna daripada sa. Makna daripada sa. Sebenarnya kita boleh pakai uriduan. Saya ingin untuk tapi lebih simple, lebih sederhananya kita boleh pakai sa saja, cuma satu huruf saja. Sa'aktubu. Maknanya sama, fiilnya sama, fiil mudhari. Cuma kita kena tambah sa kalau kita nak gunakan untuk masa hadapan. Jadi dia sa'aktubu. Kita boleh lihat lagi domirnya kalau kita pakai bentuk daripada fiil madinya dia kan sunar katabtu. Ketika kita ubah jadi mudhari, domir aslinya dari ana itu, dari saya, diubah dia ke depan. Itu adalah perbezaan daripada fiil madi dan fiil mudhari. Diletak dia daripada yang kalau domir madi dia domirnya diletak di belakang, tanda domirnya diletak di belakang. Jadi contohnya katabtu. Ini kan contohnya katabah, diubah dia ke depan jadi yaktubu. Kalau katabtu, diubah dia menjadi ke depan jadi aktubu. Kita kena tambah sa kalau kita nak menunjukkan kalau misalnya kata kerja ini untuk masa hadapan. Okey? Boleh faham tuan-tuan dan puan-puan? Atau ada pertanyaan? Kalau kita nak gunakan untuk masa hadapan, kita tinggal tambah sa saja. Jadi kalau misalnya dia akan menulis atau dia akan menulis, jadi kita pakai saja sayaktubu. Ya, tuan-tuan dan puan-puan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam Puan Zainab. Okey, kita jelaskan sedikit lagi. Mungkin ada yang baru masuk ya. Fi'il mudhari berbeza dengan fi'il madi. Fi'il madi dia akan digunakan untuk masa yang telah lampau, yang telah berlaku. Kalau fi'il mudhari ialah fi'il untuk masa sekarang atau masa hadapan. Nah, contohnya kita pakai ada dua contoh. Dia sedang menulis. Bentuk fi'il madinya kan kataba. Kalau kataba ini sebenarnya dia ada domir tak terlihat, dia di belakang letaknya. Kalau kita ubah dia menjadi fi'il mudhari, dia menjadi yaktubu. Dari domirnya tadi di belakang diletakkan dia ke depan. Barulah dia menjadi fi'il mudhari. Jadinya yaktubu. Kita lihat lagi contoh yang kedua. Saya akan menulis. Kalau tadi ini sedang, ni akan. Akan berarti untuk masa hadapan. Tapi sama saja menggunakan fi'il mudhari, cuma kita tambah sa saja. Sa'aktubu. Dari awalnya katabtu, kalau fi'il madinya bentuknya katabtu, kita tarik domirnya ini ke depan jadi aktubu. Aktubu. Karena ini untuk masa depan, kita tambah sa. Jadi sa'aktubu. Kalau misalnya ini kan dia akan menulis, jadi sayaktubu. Gitu. Begitu ya tuan-tuan dan puan-puan. Ada pertanyaan atau boleh paham? Boleh paham tak tuan-tuan dan puan-puan? Atau ada pertanyaan?
Okey, boleh faham Ustaz? Faham Ustaz, insyaAllah. Alhamdulillah. Puan Zara faham Ustaz? Puan Sama boleh faham Ustaz? Okey. Okey, boleh faham ya? Alhamdulillah. Nah, sekarang kita akan bahas macam-macam fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' sama seperti fi'il madi, dia punya 14 macam juga. Fi'il mudhari' dia juga punya 14 macam. Sama seperti fi'il madi. Dari mana datangnya 14 macam ni? Sama. Dari 14 macam domir. Jadi setiap domir dia punya bentuk fi'il mudhari'nya tersendiri. Nah, kita mulai daripada domir sampai tak ya? Kita mulai daripada domir yang pertama. Huwa. Terus huma. Terus hum. Lalu ada hiya, huma, hunna. Ini adalah bentuk daripada domir untuk orang ketiga. Untuk orang ketiga, kita pakai contoh sama saja. Kataba. Wa kataba. Jadi yaktubu. Kita boleh tampak di sini dia daripada bentuk aslinya dia ketambahan ya. Ya plus fi'il. Jadi yaktubu. Perbezaannya apa dengan bentuk ini? Kan bentuk aslinya, bentuk daripada dasarnya daripada fi'il mudhari'. Ketika dia menjadi huma, dia menjadi yaktubani. Kita hapus saja tak? Kau ini kan dipakai semuanya. Selain dia ditambah dengan ya tadi, dia juga tambahan yang namanya ani. Dari tadi dia jadi yaktubu, dia menjadi yaktubani. Oke. Kemudian ketika dia menjadi hum atau jamak untuk muzakkar, dia menjadi yaktubuna. Menjadi yaktubuna. Kita boleh lihat di sini yang berbeza dia ada dari tadi ani jadi una. Jadi una. Kemudian kita pakai yang hiya. Hiya dia menggunakan
Kita pakai contoh kataba kan. Dia menggunakan taktubu. Nah, kita boleh lihat di sini perbezaan dengan huwa. Dari huwa dia menggunakan ya, kalau hiya dia menggunakan ta. Jadi taktubu. Taktubu. Nah, sedangkan untuk huma atau dua orang perempuan, dia menggunakan taktubani. Taktubani. Kalau untuk hunna, dia menggunakan Nah, kita lihat lagi. Untuk huwa dia menggunakan ya di depan, yaktubu. Kalau untuk huma dia menggunakan ya lagi, yaktu, tapi ada di belakang ketambahan ani, yaktubani sebagai ciri-ciri kalau dia untuk musanna, untuk kalimat jumlah dua orang. Kemudian kita lihat hum atau jamak untuk muzakkar, dia menggunakan yaktubuna. Yaktubuna. Ada ketambahan selain ya di depan, dia ada juga ketambahan waw sukun dan na. Yaktubuna. Kemudian kita lihat lagi untuk yang muannas. Untuk muannas orang ketiga, dia taktubu. Tadi kalau dia muzakkar dia menggunakan ya, dia perempuan dia menggunakan ta. Menggunakan ta. Dia menjadi taktubu. Nah, sama untuk huma dia juga menggunakan ta lagi, taktubani. Tapi ketika dipakai untuk jamak muannas hunna, tiba-tiba dia menjadi yaktubna. Yaktubna. Ini sering menjadi kesalahan di beberapa orang memakainya. Kadang dia lupa karena dia terbiasa dua ini dia pakai ta, hunna pun dia pakai ta, taktubna. Padahal itu salah. Taktubna digunakan untuk yang orang kedua. Tapi nanti kita bahas itu. Berarti yang hiya sama huma dia menggunakan taktubu dan taktubani. Dia ketambahan ani juga sama seperti huma tadi. Untuk hunna dia kembali lagi menjadi ya, jadinya yaktubna. Oke, boleh paham tuan-tuan dan puan-puan? Salam Ustaz, kena exit tu lebat saya tengok rekaman. Tak apa Puan Zara. Yang merasa lainnya putus-putus tak apa, lihat rekaman aja tuan-tuan dan puan-puan. Okey.
Oke, sekarang kita lanjutkan untuk yang orang kedua. Orang kedua. Kalau anta, dia menjadi, kalau kita sama pakai VL-nya kataba, dia menjadi taktubu. Nah, dia sama bentuk sama seperti hia, tapi ini untuk anta, orang kedua ya, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi dia sama bentuk filenya taktubu, sama bentuknya, tapi ini digunakan untuk anta, ini untuk hia. Jadi sama, taktubu. Ketika dia menjadi untuk antuma, untuk dua orang kedua, dia menjadi taktubani. Menjadi taktubani. Ketika untuk digunakan menjadi untuk antum, dia berbentuk taktubuna. Taktubuna. Oke? Sekejap ya tuan-tuan dan puan-puan. Oke, kita lanjutkan tuan-tuan dan puan-puan. Nah, untuk muzakkar dia ada taktubu, taktubani, taktubuna. Untuk anti dia menggunakan taktubina. Taktubina, kemudian antuma dia taktubani. Antunna dia menggunakan taktubna. Adakah huruf sa pada kalimat fi'il mudhari' hanya dipakai domir ana? Atau boleh dipakai domir lain? Boleh dipakai domir lain tuan-tuan dan puan-puan. Contohnya kalau kita nak pakai untuk antum. Antum sataktubun. Jadi sataktubuna. Kalian semua akan menulis ya, gitu. Boleh ya tuan-tuan puan Radin? Saya itu boleh dipakai untuk semua domir ya.
Okey, kita bahas. Untuk anta, dia cuma berubah daripada untuk asalnya kan yak tubuh menjadi tak tubuh. Menjadi tak tubuh. Dia yang awalnya dia pakai ya menjadi pakai tak tubuh. Untuk antuma dia tinggal selain ditambah dia dengan ta di depan, ditambah juga dengan alif dan ni. Tak tubani. Sedangkan untuk antum dia menjadi tak tubuna. Jadi mirip-mirip, dia sama seperti orang ketiga, dia tambah ani sama una. Cuma bedanya dia di depannya ini untuk pakai ta. Kalau yang untuk orang ketiga dia pakai ya. Orang ketiga dia pakai ya, orang kedua dia pakai ta. Tak tubu, tak tubani, tak tubuna. Yak tubu, yak tubani, yak tubuna. Nah, ini untuk muannas ni agak berbeza. Agak lain. Tak tubu untuk anti dia pakai tak tubina. Dia lain sendiri nih anti. Tak tubina. Yang lainnya tak ada yang pakai macam ni kan? Dia pakai macam ni. Tak tubina. Untuk antuma dia sama. Tak tubani. Untuk antunna dia pakai tak tubna. Tak tubna. Ini berbeza. Ini cuma berbeza. Ini yang sering salah. Sering tertukar dia sama hunna. Karena kita lihatnya hunna ini dia hia humanya pakai ta. Tiba-tiba hunnanya pakai ya. Jadi ini lumayan sering tertukar sama orang yang belajar bahasa Arab, sering tertukar. Hunna dia pakai taktubna. Padahal taktubna itu kepunyaan daripada antunna. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Sampai sejauh ini ada pertanyaan tak tuan-tuan dan puan-puan? Pertanyaan lagi tak? Atau boleh faham? Kita sisa 2 lagi untuk ana dan nahnu, untuk orang pertama. Sebelum kita lanjut ke yang terakhir, boleh faham tak tuan-tuan dan puan-puan? Oh, hujan dah mulai lebat ya. Puan Halimah, setakat ni boleh faham Ustaz? Alhamdulillah. Tuan-tuan dan puan-puan lain, ada pertanyaan kah atau boleh faham? InsyaAllah Ustaz. Alhamdulillah, Puan Halimah. Puan Komaria, Alhamdulillah faham. Alhamdulillah. Kita lanjutkan ya. Yang 2 terakhir. Dia ada ana dan nahnu. Kalau untuk ana, Allahu Akbar. La haula wala quwata illa billah. Kalau untuk ana, dia menggunakan aktubu. Dia menggunakan aktubu. Kalau tadi kita lihat yang di depan ni semua kalau bukan ya tak. Khusus untuk ana, dia menggunakan hamzah, alif. Aktubu menjadi aktubu.
Sama seperti nahnu, dia juga spesial, dia menggunakan naktubu. Okey, menggunakan naktubu. Kalau ana dia menggunakan hamzah alif, aktubu. Kalau nahnu dia menggunakan nun, naktubu. Okey. Nah, tadi ada puan siapa tadi bertanya, untuk menggunakan sa ini Ustaz, cuma untuk ana saja atau untuk domir yang lain boleh? Domir yang lain boleh pakai tuan-tuan dan puan-puan. Misal kita nak pakai untuk anta satak tubuh. Engkau akan menulis. Boleh dipakai tuan-tuan dan puan-puan. Atau kita nak pakai untuk hiya satak tubuh. Dia itu nak menulis je. Boleh dipakai ya. Untuk semua ini boleh pakai sa ini. Boleh pakai yang penanda untuk masa hadapan. Penanda untuk masa hadapan iaitu sa. Boleh pakai semua. Tak terkhusus untuk ana saja, untuk saya saja, tak terkhusus. Dia boleh dipakai untuk semua domir. Semua 14 domir boleh pakai. Okey. Allahu akbar, la haula wala quwata illa billah. Okey, ada pertanyaan kah tuan-tuan dan puan-puan? Betul pemisal mak. Aktubu untuk ana, naktubu untuk nahnu. Okey, kita langsung saja ya untuk latihan. Karena hari sudah semakin hujan, nanti semakin buruk sinyalnya. Kita mulai untuk latihan saja langsung. Nah, untuk kita tamrin atau latihannya, kita punya dua ayat. Yang pertama, ini ada kalian berdua sedang duduk. Boleh kita lihat di sini, domirnya menggunakan kalian. Domirnya menggunakan kalian berdua dan fiilnya sedang duduk. Sini fiilnya sedang duduk. Saya sudah letakkan di sini bentuk daripada asal daripada fiil mudhari'nya, menggunakan domir huwa dulu. Ya jelisu. Kita kena ubah, sesuaikan kita dengan domirnya. Ini kan untuk domir huwa.
huwa yajlisu. Dia sedang duduk. Nah, sama seperti ini. Ini kita tak ada untuk mereka lelaki sedang belajar. Mereka lelaki. Mereka ni berarti yang mana? Yang antara 14 domir ini mereka yang mana? Kalau kalian berdua ni daripada 14 domir ini yang mana? Yang mana satu ni? Fi'ilnya sedang belajar. Okey, untuk yang pertama tuan-tuan dan perempuan, kalian berdua sedang duduk. Daripada asalnya yajlisu berubah menjadi apa ya tuan-tuan dan perempuan? Kalau kita menyesuaikan dengan domirnya, kalian berdua. Kalau ini kan pakai huwa, pakai dia. Dia. Kalau dia domirnya kalian berdua, dia menjadi apa tuan-tuan dan perempuan? Di tempat saya puncak alam panas sekarang. Oh begitu ya Puan Salma? Alhamdulillah. Kalian berdua. Kalian berdua dia berarti masuknya ke mana ya tuan-tuan dan perempuan? Masuknya ke huwa kah, huma kah, hum kah, ya, huma, hunna kah? Atau anta, antuma, antum kah? Atau anti, antuma, antunna? Atau ana, nahnu? Pertama kita sesuaikan dulu. Ini masuknya ke yang mana dari domir? Nah, baru kita sesuaikan ke mudhari'nya, kita ubah. Okey, Puan Salmah menjawab tajlisani. Puan Salmah, antuma tajlisani. Puan Lam yajlisani. Allah. Allah. Kaget saya ada petir tadi tuan-tuan perempuan. Okey, kita bahas ya. Kalau kalian berdua ini maknanya untuk antuma kan? Antuma. Antuma. Kita boleh lihat di sini antuma dia di mana dia? Oh, ada di sini. Antuma di sini. Ada dua bentuk antuma. Kalau antuma dia berubah daripada yang bentuknya yaktubu menjadi tak, dia menjadi taktubani. Kita boleh lihat sama. Daripada yajlisu dia berubah menjadi, kalau kita ikut rumus, jadi tajlisa. Nih, tajlisa nih. Okey ya tuan-tuan dan perempuan, kita lihat antuma tajlisa nih. Kalian berdua sedang duduk. Okey. Okey, begitu ya tuan-tuan dan perempuan. Nah, sekarang kita pakai yang kedua lagi. Okey, betul ya. Yang betul adalah tajlisani. Karena domirnya di sini menggunakan kalian berdua. Kalian berdua itu antuma domirnya. Antuma domirnya berarti bentuknya menggunakan taktubani. Sama, taktubani. Untuk yang mu'annas muzakkar sama, taktubani. Makanya daripada yaktubu merubah menjadi taktubani, berarti yajlisu berubah menjadi tajlisani. Okey, begitu ya tuan-tuan dan perempuan. Nah, sekarang mereka sedang belajar. Yata'allamu itu untuk huwa yata'allamu. Untuk dia. Kalau untuk mereka yang lelaki tuan-tuan dan perempuan sedang belajar, jadi berubah jadi apa dia? Kalau mereka, itu domirnya yang mana dulu tuan-tuan dan perempuan? Kalau kita sudah ketemu domirnya, baru kita boleh ubah daripada yata'allamu menjadi sesuai dengan domirnya.
Okey, Puan Lam, yata'allamuna. Okey. Okey, tuan-tuan puan-puan yang lain? Hum yata'allamuna. Puan Salmah menjawab, yata'allamuna, mereka lelaki. Okey. Okey, betul tuan-tuan dan puan-puan? Mereka lelaki, itu berarti domirnya ialah hum. Dan kita lihat lagi di perubahannya dari yaktubu menjadi yaktubuna. Berarti dari yata'allamu menjadi yata'allamuna. Kita sesuaikan, kita lihat dulu domirnya yang mana, baru kita ubah daripada bentuk mudhari'nya. Dari ini huwa menjadi hum, perubahannya ya dari yata'allam, dari yaktubu menjadi yaktubuna. Berarti yata'allamu menjadi yata'allamuna. Okey. Alhamdulillah. Okey, benar ya Puan Lam, Puan Halimah, Puan Salmah, Puan Kamariah. Okey. Betul. Alhamdulillah. Sebelum kita akhiri, apakah ada pertanyaan tuan-tuan dan puan-puan? Okey, Puan Misalma, betul Hum yata'allamuna. Okey. Sebelum kita akhiri, apakah ada pertanyaan tuan-tuan dan puan-puan? Atau boleh faham semua? Boleh faham tak tuan-tuan dan puan-puan? Atau ada pertanyaan? Puan Salma, insyaAllah masih boleh faham Ustaz. Alhamdulillah. InsyaAllah Ustaz. Alhamdulillah Puan Halimah. Boleh faham Ustaz. Alhamdulillah Puan Salmah. InsyaAllah faham Ustaz. Alhamdulillah Puan Kamariah. Okey, kerana kita boleh faham dan tak ada pertanyaan, maka bolehlah kita akhiri pembelajaran bahasa Arab kita pada hari ini. Berhubung juga waktu sudah nak habis dan hari juga sedang tengah hujan lebat. Okey. Kita akhiri, wabillahi taufik wal hidayah. Maaf atas segala kesalahan. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Puan Lam, Puan Kamariah, Puan Misalma, Puan Halimah, Puan Noen. Okay, syukran. Terima kasih Ustaz. Sama-sama Puan Lam. Terima kasih Ustaz. Sama-sama Puan Salma. Terima kasih Ustaz. Dan semua sama-sama Puan Misalma. Puan Halimah. Jazakallah khairan. Barakallahu fiik. Okey. Puan Siti Asa. Terima kasih Ustaz. Sama-sama Puan Siti Asa.